Manipur asi harau kumai yamna leiba madi pamba lamdamni. Maitegi hana leijariba harau kumai singi mathakta tongan ba kanglup singi harau kumai singsu maitegi harau kumai gi marakta tillare. Kumai kaya yamna pamba gi haibada khana chainaba hana sunaba phawba kumai onthoktuna video namlaga social media da thagatpa yauna badagi khudong thiba nangbusu yauna ribani. Asumna honglak iba chanabi asigi saruk ama oina maitai singi pokpadagi siba phawda pangthoknariba tongan ba thorom singa sisu nat ki oiba thorom dagi kumai gi oiba thoromna hen mapung oire lana thorom natraga sorat phawba awabu phongu thoromni haiba kaunaduna kumai gi mongda pangthoknaba yawrkle Hindu singna sankritan aduga maitai singina mapugi mingkai sak sonba haina pangthoknariba thorom asisu ngasidi kumai gi saruk oiraktuna magun hantarakpagum ure Thorom singa sigi nungi oibu wahan thok natraga wakhalon karino haibasi thobu oiriba singna ningthina khangdrabasu mapugi mingkai sak soliba sing natraga pala oina lepliba sing amasung thorom adugi siam sabagi thodang loriba arangpham adu phawbu khangpham thoi khangdrabasu khangnabu honafam thoi adubu hojikti ayamana khangdaba manba khangningbu poktaba oina ure Isai shaktuna jagoi shaduna pung yaiduna madi kortal khingduna thorom pangthoknariba si aikhoina ningjariba thajariba ishor mapu aduda asiatpa thamoi oiba nungsiba thajaba amaga loinana magi mingkhai sak solibani sankritandi prem baba amadi sradada yumpham oibani Hindu singi oinadi mapugi mingkhai sak sonba si harinam sankritan namasung nagar kirtan haina makhalani pangthoknai Maitai singi oinadi nagar kirtan gi mawongda lerak khulakta lambi lamjawda mapugi mingkhai sak sonba si mi leitabaga mangkumba matamda pangthokpa natana atai matamda pangthoknaba thengnadri Harinam Sankritan natraga mapugi mingkhai sak sonbagi thorom singda khul laikai gi ahal laman sing khwai gi mangda babok haiduna maikai mari koina phamnai Hindu singi oina maikai mari asi sahitya teatra dwapur amadi kali haiduna phamgadaba miyoi sing adubu sahi gi matung ina phamnai Babok singa sida thobu oiriba singna angamba senphom khara kwa tanga amaga loinana katnarami tungda mari mata mikhal lepningba amadi mihut singnasu mandop mayolgi akoibada phamliba ahal singda sel yenbagi thong chatharai thawong asi atopa miyoi kharasu matung induna asum pakthok chawthorai mamai thangda thawong asi babok mamai taba haina khangnarai Ngalingai matamda pangthokpa sankritan singda sel amadi phi thabagi chanabi ama leramlabasu akaknaba pala khar khaktar thanarami lemhoriba pala singdadi thanaramde sel thab loiraga babok singda khurumlaga toknarami babok oina phamliba singnasu isaigi matang chaba matamda mayai changduna sel thaba chanaramde makhoina sel thaninglabasu pala masinga chanaba senpham mandop machinda punna thamlaga khurumnarami Matamgi matung inna natki oibi thorum hongdrabasu chanabi oriba sel thabagi mawongdi tapna honglei nupi oibi singsu mandop mayai changduna sel thanarei masagi chahi ahal oiraba singna thorum amada babok oirubagi sel khara phangjaba kaide senthok leitraba natraga hantharaklaba masa mamugdagi namai sel niraba miyoi singda sel khara phanganba afaba khongthang amani Adubu babok oirabadi sel phangi haiduna sankritanda natraga mapugi mingkhai sak sonbagi thoromda matau karamna lei chandan lawgani karama matamda sankritan khurumgani natraga sel thagani karama matamda hogatpa yade haibana singba khangdaba miyoi kayama hojikti babok oina phamnare sankritan kanano karama miyoina babok oina phamgani khangdaba kaya selgi khanduna babok oina bohanabada ikai iki khangnaraktre naha oiriba kayasu babokki phampham da phamjinba yarukpadagi babok masing yamna phambasu yawdaba natte babok amadi pala masing suna sel thabagi chanabi amalayrakpadagi sankritangi masak honglai kanaguma thobu oibasingna pala masing hanthanaba babok phampham akaknaba thamba karigumbada maming iduna thetpa yawnarei Thorom yawu lakpasingsu sankritan mayai da sangduna babok yawna amuktang oirabasu sel tharamdrabadi chanabi khangdre haina kini haina kina luna longnabana ayamba oire aduna hojikti babok amaga pung isai toribasinga senthok manarap tawre babokta sel thabiganu thobugi thodang oijage haina iduna thetlabasu khangchinadaba natraga usinnadana sel thajilambasu yawdaba natte Luhongbagi thoromdadi mic operator fawba babokki phampham phamjinbasu yawre nupa mayumdagi lakpa arangphamsu babokki phampham phamduna magisu sakthung phangna bhonare masi ngasidi lamdamasida chanabi ama oikhrabanina laale haibada waraubasu yawrungani masina sankritangi magun hanthalle Sankritan natraga mapugi mingkhai sak sonba thorum ama masak phajan baibasi arangphamgi achouba thodang lei makhoina param chumliba makai sankritan natraga mapugi mingkhai sak sonbagi magun hengat kani